Mi ta haya ku mester toka mas tumba den parada. Kere mi, kere mi. Tumba ta echt hopi, hopi, hopi dushi mes. Mi tin Quincy ku nos. So asi nos por, nos tin Quincy tambe. Quincy, bon tardi gayo. Kon kos ta? Bon, bon tardi. Ta nos ki. Ata nos aki. Wara wara nos kambia nos switch camera teke. Sa ta Quincy ki, ruman. Kon kos ta? Kon kos ta gayo? Kla pa mañan? Kla pa mañan? Sí, sí. Nos ta kla pa mañan. Nos a prepara trempan. Nos a. Ya ke trainingnan intenso, mi ta mi ta excited, mi ta excited pa mañan, no solamente pasobra ku mi mes ta bai atrobe, Zeta Band number uno, banda number un atrobe, pero mi ta e aña aki ta un aña extra special pasobra ku komo ai ku bin mi tin tres komposishon total pa e festival di tumba ku ta algu ku nunka mi a hasi, dus mi ta excited pa wak kiko festival tin pa ofresé. Mañan. Tremendo. Y e ta e ta mustra un un festival bastante grandi. Con cu bay con cu bin bo compara en todo caso cu a participacionnan den ultimo añanan poco a poco e ta subi tambe. Dus mi ta kere toch e parti cu ta sele atractivo tambe ta premio. Tin un premio einan di Elmar cu ta pone cu mi mes ta bay cuminsa siña canta tambe pasobra mi gana e coriente gratis ey ruman nos ta nos ta cla nos ta cla. Ke men Ay si ay si. Ke men atrobe e ekspektativanan ta basta halto pa lokual ta kompetensia. Dus manera ku bo a menshoná Quincy e ta e ta algu spesial pa bo pero pa Aruba tambe e ta sinti komo hey bo sa nos ta bai support lokual ta nos artistanan kende ta kla pa duna e mihor papel tambe riba esenario mañan. No si esei ta korekto mi ta manera bo ta bisa no e ta great di mira ku e festival wende ami Heerlijk. E ta e ta great ku mi no mester ripití mi tumba, mi spera ku Dios su poder mañan. Pasobra no tin prefinal den final ke men e ta bai bek na e tipo klasiko ku bo tin ku subi stage, tira bo tumba and that's it. Anto hope for the best na final. I esei ta pasobra ku mas inskripshon bin e ora ei bo por hasi esei. I mi ta hopi kontentu i ku e speransa ku tur kos ta kanando manera ku e ta kanando. Ku nos tin diashete tumba p'e anochi. Mi ta mi ta super super kontento di esei. Brian bo sa ku mi ta un hòmber ku ta mi ta pro esaki, mi ta bringa hopi pa loke ta tumba pasobra manera bo sa mi a lanta den esaki anto mi lo hamas lo mi ke mir'el kai. Dus si ta si ta pone mi ku mi tin ku kontribuí èkstra lo mi hasiel i mi ta asina asina kontento kon Kon oke mi ta wak riba social media kuanto di nan ta pone nan poster, kuanto promocion tin pa loke ta festival di tumba i mi ta bisa wow, nos ta yegando, nos ta yegando. Korekto, nos ta yegando atrobe, nos ta konosé festivalnan ku tin hopi mas partisipashon, pero poko poko bo ta build esaki op tambe sigur. Dus atrobe ta net sea mab'e puntra bo, awor kinan ku no tin e format bek di prefinal den final, ta un konsepto ku nan a introdusí si mi no ta dos òf ta tres aña pasá, kual. Hopi a gust'el, so bo ta canta dos biaha, pero como artista of como cantante todo caso, Quincy, con a bo mes a haya e formato na pa canta bo bo cancion dos biaha basicamente? Sí, e, bo sa, e ta, e tin su voordeel y su nadeel. Den mi caso, ami ta, ami ta semper mi ta bisa, Tumba no, e ritmo di tumba ta exigí pa abo como presentador, esun cu ta presenta e tumba, bo tin cu duna bo doshen por ciento cada bes cu e tumba ey sali. Y e ta rekerí hopi energia. E no tin te maken cu cu e energia as in e condicion cu manera bo ta bisa bo por core un maraton, no, no ta esey, e ta letterlijk e e. E vibracion positivo cu bo tin cu forma pa pa e hendenan por enjoy bo tumba. Anto ora bo caba despues di e seis minuut ey of cinco minuut y mei e bo ta drained out. Anto pa bo bolbe genera e energia ey pa bolbe presente e ta e ta no ta tur ora e ta bay. Y mi ta bisa si tambe cu mirando con e festival a bay e di dos ronde ta. Ta poko ta esunnan ku ta haña e forsa pa bai. E lo ta bon si e tabata riba un otro dia, si, pero si toka ta e mesun dia, ku por ehèmpel nos fe ku ta zeta pèn ta banda number un, bo a warda tur e kantantenan anto bo ta banda number un atrobe pa pa final, bo no ta sigur si bo tin e mesun energia ei bèk. It's all about the energy, not condition, but energy. Pero si un eksperensia, si un dushi eksperensia. Tremendo, tremendo, tremendo. Abo mes ta kla? Training, tur kos ta kla pa pa mañan? So, abo sta habri, no? Sí, sí, sí. Ami ku Tattoo nos a nos a prepara di trempan. Toevallig djaweps, dus ayera, nos tabata tin nos training. Mañana atrobe nos ta bay tira un bia mas wak kon kabi drecha e konan. Pasobra semper. Nos ta believe meskos ku ku ya ora bo ta bai tebi skol ku anke bo leer bo stof pero tòg e dia di eksamen òf e dia di CP bo ta kore pasa un rato riba dje just in case pa pa mantené bo mente fresh. Nos ta believe den koe tambe wak lo ta musicalmente. Dus mañan djesnoe di mainta nos ta topa trobe ku e banda nos ta pasa un pasa riba e kantikanan anto pa e ora ei nos bai Palacio Garden anochi. En todo caso, ya cu ta abo cu ta tu, ma tin papia caba ken ta abri, abo ta abri, ta tu ta abri, so esun cu abri ta abri festival tecnicamente. No, si, esei ta corecto. Nos lo a pone cu Tatu lo ta e prome tumba di anochi y despues ami lo cera anochi. Tremendo, tremendo, tremendo. Eh, eh. Usa pa, pa, pa habri un festival. Anto conversando cu hopi cantante nan tambe. Uh, pa habri un festival bo tin su beneficio. Hopi ta kere, ah, bo ta yega una. Pero bo ta set de toon. Ke men, uh, si e dal duro, esnan cu ta bin tras di bo, e nervio ta kere binan. Sí, esei ta uno. Uh, y dos, uh, no ta mama gai zojuist, toch, toch, subliminally. Ora bo ta numero uno, no solamente bo ta trendsetter. Ora bo tin zeta band numero uno, zeta experiencia ta conta. Dus, bin bon of no bin. Eh, eh, bin bon of no bin. Atende aki. Eh, eh. Eh, eh. Esei, esei, esei ta algo ku mi ta goza masha hopi di bosnan tumbero, no? Ah, e, e, e manera ku ta mama gai di otro. Ah, ke, eh, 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 es ke ken ta bin, no, mi ke pa e participá. Sa, e ta algo hopi great. I sigur mi ku pa añas e ta asina tambe. Pa añas Sí, pa e ta asina. añas. Pa añas e ta asina ku eigenlijk e, e, e hype rond di dje ta pe wak, oké, ken kiko di bèrdat Quincy, kiko di bèrdat Chandler, kiko di kiko nan ta trese, e ta e ta end up atrobe na e anochi ei ariba e scenario. E e seis minuut ei, esei ta konta i ami por bisa bosnan eerlijk di lokual ku mi sa di zeta band atrobe eksperensia ta tur tin añas e koki, mi tambe ta añas e koki, anto mi di sa bo lokual ku zeta tempu pa presenta e e lo ta hopi laf bo bin den lat, bin trempan buska bo kachi trempan bisti na blou. Yega Balashi Garden paso esey ta e 12 minuto di bo bida inolvidabel. Tremendo! Tremendo! Informacionnan zeta band ta kla, Quincy ta kla, Tatu ta kla, dus um, ta abo so falta. Uh, tin puntonan di benta esnan ku lo ke kumpre via tipo tambe, dus uh, bos tambe tin tickets, korekto? Bueno, nos tin, nos tin tickets, pero tambe nos ta, nos tambe ta ku tecnologia, no? Uh, mi ta bisa, uh, bai riba bo payao, bo pay dat away. Ami tin me payao, bo mas crioyo. Bai, bai riba bo payao, bo ta click riba djele, bo ta haña bo ticket, bo ta busca nos nomber, bo ta haña bo ticket. Bai riba bo payao. E ta simple as that. Preciso, ah, no por nada eta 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 Pancho. Preso Pancho ta Eta preso Pancho ta ki ta Pancho, Pancho, Pancho. Según Pancho, se llama payao ahí mismo. Well, well. Quincy, di ki banda nos ta abo tur clase. Bueno, nos ta abo tur clase di éxito pa mañan. Uh, bos nan ta habri festival, ta habri uh, con tono uh, positivo, tremendo. Dus, uh, invita Aruba pa nan cumpra nan tickets, riba pa allá unda cu nan ta cumpra nan tickets, pero nan bin apoya bos nan uh, mañan na uh, Balashi Beer Garden. No, sigur cu si. Invitacion ta grandemente den henter e pueblo di Aruba. Um, ey, busca bo kashi trempan, bo tin chance in. Awita djabièrnè, ey, saco yen. I men, pasobra ta dia 31, come on. Uh, pasa, djis subi online, busca bo ticket. Of si bo no, si bo no tur hende, bo no ta gusta manera ta hopi online, ok, fine. Bai na e puntonan di benta, of bo inbox nos tambe, nos ta wak ku nos por yuda bo ku karchi ki kone. Pero importante ta, rumannan, no bai warda te ora ku banda number seis, anto e ora bo ta, no. Bin enjoy, Pasobra no ta hopi banda, ta nuebe banda tin, djeshete tumba. Anto e ora ei bo mester por tende e promé pa abo por evaluá, no, no, esei ta e tumba. Úniko mi sa bo si, nos ta trendsetters i tur biaha ku nos a presentá zeta band ta sa di marka historia. Ke men, komt goed. Nos ta topa djasabra, trempan trempan. Wak bo stant'ei, ocho or nos ta start sali. Doshi zwa! Tremendo! Quincy, danki pa join nos un rato, pa tuma un rato di bo tempo tambe preparando pa lokual ta festival. Pa nos kombersá un rato. All the best i nos ta keda penden pa kualkier kos, Gayo. Sigur ku si, Brian. Danki pa bo tempu. Un bendishon grandi pa bo tambe. Sigui ku e bon trabou di semper. I nos ta topa den bòg, paso Ignite Media ta rònt tur kaminda. Tur kaminda sa mañana nos dei, mañana nos dei. Ruman mi ke mente, eh. Kòrda smal pe kamera, no? Bo ta wak esta lista. Esei sowieso. Bo sa kaba. Danki Quincy. Nos ta, nos ta keda asina, papá. Bon. Ey, sa. Esta Quincy. bisa bo no, pay payao. Perspectiva ku ita no, payao pay dot away kon kon porque ya me ta subi bo ta cumpra bo tickets naturalmente. Ta Pancho di Aruba su carnaval anto tambe participando mañana de lo cual ta e festival di Tumba. Bisa bo prome ku nos a prome ku nos a drenta entrevista a mi ta haya echt ku Tumba mester wòrdu toka mas den parada. Esaki ta algo ku ta tur aña tin e mesun papia, tur aña tin esnan ku ta bisa, ey, así, esaki. Algo mester wòrdu hasi pa kisas stimulá e tumba pa e wòrdu toká mas. Tur banda tin e tin abilidat pa toka el. Tur banda tin abilidat pa toka el, kere mi. Mas biaha bo toka el, eventualmente ta bai translate ku bo ta wak mas partisipashon den tumba, pasobra atrobe E tumbero ku gana su kansion e chèns ku ta wòrdu toká den parada ta bira mas grandi. Anto ta asina ta un manera ku bo ta promové no solamente e festival pero tambe bo ta promové lokual ta e tumbanan ku ta wòrdu toká. No solamente riba radio ta wòrdu toká pero tambe mas mas aleu en todo kaso riba kaya. Algun banda ta toka tumba kaba nos sa esei nos ta fully aware pero kisas ta agregá esaki komo kisas un kriterio pa saka banda di aña I don't know. Algo asina di cual bo tin ke den otro y ta stimula tambe cu e genero aki nan. Remy! Paso ta hopi di esnan cu ta gusta un tumba, esnan cu ta stima tumba tambe. Dus manera Quincy a menciona tambe, tumbero den su sangre, su sangre ta tumba esun cos. Asina ta bon wak. Bon aki nos ta sigui cu mas. Mi tin cu na bo exito kinan tambe sigur di presenta.